Благотворительный фонд «Инсан» в Шамильском районе. Добро есть. Гьаб буго нилъер республикалда бугеб «Инсан» фондалъул филиал буго нилъер ХӀирда. Ва филиалалъ нужее гьабулеб гьадинал мискинал чагӀиязе, хӀажатал чагӀиязе кумек гьабулеб гӀуцӀараб фонд буго нилъер муфтияталъ. Гьениб кумек гьабизе рачӀарал чагӀи нижги руго, нижелъул хӀалтӀухъабиги руго. Сахлъи кьеги Аллагьас. Амин, вац, Аллагь разилъаги. Гьадинаб кумек гьабулеб буго нилъер районалда бугеб «Инсан» фондалъ, нилъер республикалда гӀуцӀараб, нилъер кӀудиясул нухмалъул гъоркь бугеб, хӀажатал чагӀизе цо-цо росабалъе щун, гьединаб продуктабазул кумек гьабулеб буго бажарараб къайдалъ. Амин, лъикӀ хутӀе, Аллагь сахлъи кьеги.